Hola, buen día. A continuación de este video explicaré la auscultación de los focos cardíacos, las pruebas de auscultación para sospechar anomalías y soplos, como también las pruebas para explorar el sistema vascular periférico. Antes de empezar hay que recordar que para una buena exploración física se debe realizar en un lugar tranquilo y cómodo con el mínimo ruido para no interferir. Sabiendo esto, iniciemos. La auscultación es el elemento esencial de la exploración física en el caso del sistema cardiovascular. Sirve para el diagnóstico de afecciones valvulares, estados de claudicación miocárdica y alteraciones del ciclo cardíaco. Se deberá seguir siempre un mismo orden, iniciando en un lugar tranquilo y sin ruido. Segundo, la posición que debe adoptar el médico es variable dependiendo del foco. Y por último, se debe seguir un tipo sistemático de auscultación, iniciando siempre desde la punta cardíaca con la campana del estetoscopio hasta llegar a la base, y luego con la membrana, pero ahora a partir de la base hasta el ápex. A continuación voy a realizar la auscultación del sistema cardiovascular. Va a consistir en que yo escuche los ruidos de su corazón y de su arteria carótida. Entonces voy a realizar primero esta. Voy a necesitar que voltee su cabeza hacia la izquierda, como lo hicimos previamente. Voy a palpar su músculo esternocleidomastoideo para ubicar el pulso de esta misma. Okay. Entonces voy a auscultar. Si siente que está muy frío, me dice. Esta auscultación se realiza en ambos lados del cuello y en el caso de este paciente no hubo anomalías. Ahora voy a continuar con la auscultación de los focos cardíacos. Los focos cardíacos son las vibraciones del cerramiento de las válvulas de su corazón. Son 4 principalmente, pero en esta ocasión voy a también a auscultar el quinto, que es el accesorio. Entonces voy a empezar desde el ápex hacia la base y voy a iniciar con el foco mitral. Así que le voy a pedir que se coloque así como está acostado, pero de lado, hacia la izquierda, por favor. Bueno, lo que voy a hacer es palpar su pulso carotídeo y voy a determinar la sístole ventricular en base al lápiz. Voy a auscultar con la campana del estetoscopio. En cada foco se debe escuchar mínimo 1 minuto. Ahora voy a auscultar su tercer ruido cardíaco, que se va a encontrar en el cuarto espacio intercostal. Así que le voy a pedir que expire forzadamente cuando le indique. Okay. Expire, por favor. Ahora voy a continuar con la auscultación del foco tricuspidio. Le voy a pedir que se coloque de la misma manera, pero ahora del lado derecho, por favor. En cada uno de estos focos se debe de estudiar la frecuencia, ritmo e intensidad, como también el tono y otras características. Este foco se va a encontrar en el cuarto espacio intercostal izquierdo, en la línea paraesternal de la misma, en la parte inferior del esternón. ¿Okay? Entonces voy a palpar. A continuación voy a auscultar los focos pulmonar y aórtico. Entonces le voy a pedir que se sienten sobre la camilla, por favor. Y le voy a pedir que dirija su cuerpo hacia adelante. ¿Okay? El primer foco, que es el pulmonar, se va a encontrar en el segundo espacio intercostal izquierdo, en la línea paraesternal. Se va a encontrar en la parte superior y aquí lo que voy a escuchar va a ser el segundo ruido cardíaco. Entonces voy a palpar. Aquí. Y también voy a palpar su pulso carotídeo. Hacia el foco aórtico, que se va a encontrar a la misma altura, pero del lado contrario. Por último voy a auscultar su foco accesorio de ER, que se va a encontrar en una línea entre el foco pulmonar y el foco mitral, en la parte media. Justamente aquí. Voy a volver a realizar la auscultación, pero ahora voy a buscar específicamente si usted presenta algún tipo de anomalía, como por ejemplo un roce, una fricción o algún tipo de soplo. Entonces le voy a pedir que permanezca en esta posición, conocida como de Harvey. Entonces voy a necesitar que incline su cuerpo hacia adelante, como estábamos haciéndolo previamente. Okay. Voy a auscultar sus focos pulmonar y aórtico, ya que esta posición nos va a ayudar a magnificar los sonidos. Y ahora voy a auscultar con la membrana del estetoscopio. Si lo siente frío, me lo menciona. Okay. Al auscultar los soplos, tenemos que determinar sus características, su intensidad, tono, localización y radiación, tiempo del ciclo cardíaco en que se auscultan y su duración del mismo ciclo, como también determinar si son de origen fisiológico u orgánico.
Ahora me dirijo hacia la aórtica. Le voy a pedir que se acueste sobre la camilla hacia el lado derecho, por favor. Esta posición se le conoce como de pachón, del lado derecho. Se le conoce como de pachón y nos va a ayudar a magnificar el sonido de los focos tricuspide y del mitral. Ahora le voy a pedir que de la misma posición, pero ahora del lado izquierdo, para poder escultar su foco mitral. Voy a palpar. Ahora le voy a pedir que realice una serie de movimientos para poder favorecer la auscultación de las anormalidades del sistema cardíaco. Entonces vamos a realizar la maniobra de Rivero Carballo. Le voy a pedir que se siente, por favor. Le voy a pedir que inspire profundamente cuando yo se lo mencione y que retenga esta misma. ¿Okay? De esta manera nos va a ayudar a magnificar los ruidos de las válvulas aórtica y tricuspida del lado derecho del corazón por el aumento del retorno venoso. Inspire. Expire. De nuevo, inspire lo más que pueda. Expire. A continuación vamos a realizar la maniobra de Valsalva. Le voy a pedir que vuelva a inspirar profundamente, pero a la hora de expirar le voy a pedir que lo haga con la glotis cerrada. ¿Ok? Ok. Voy a auscultar el foco pulmonar y aórtico. ¿Ok? Ok. Inspire. Esta nos va a ayudar a diferenciar los ruidos del corazón derecho. Ahora expire. Ahora hacia el aórtico. Inspire. Expire. Le voy a pedir que se coloque de cuclillas sobre la mesa, por favor. Voy a auscultar los mismos focos. Voy a pedir que se acueste sobre la camilla. Lo que le voy a pedir que haga es que alce sus brazos y sus piernas lo más que pueda. Voy a auscultar los mismos focos. Ahora le voy a pedir que realice una serie de ejercicios isométricos. Le voy a dar estos dos objetos. Lo que va a tener que hacer con ellos es hacer este movimiento rápidamente, por favor, y con mucha fuerza. Esto eleva la tensión arterial y la frecuencia cardíaca. Ahora voy a realizar la exploración del sistema vascular periférico, que va a consistir en que yo inspeccione y palpe su sistema arterial y venoso. Voy a realizar una serie de pruebas para ver el funcionamiento de estos mismos. Vamos a iniciar con el sistema arterial con el llenado capilar. Voy a tomar su mano y voy a sujetar su dedo índice. Voy a apretar el lecho ungueal, su uña, y voy a apretar hasta que yo vea que esté pálido. Voy a observar la deshidratación y el flujo sanguíneo, como también su mismo retorno. No tiene que tardar más de 2 segundos para volver a obtener su coloración. Continuamos con la toma de los pulsos, son 8 y vamos a iniciar con el carotidio. Le voy a pedir que dirija su cabeza hacia la izquierda. Voy a palpar el músculo esternocleidomastoideo hasta encontrar el pulso carotidio. El pulso axilar, voy a necesitar que coloque su brazo de esta manera. Voy a palpar en la fosa arterial, en el borde posterior del músculo pectoral mayor. El pulso braquial o humeral, que se va a encontrar en la cara anterior del pliegue del codo. El pulso radial, que se encontrará en su muñeca, en su cara anterior y el lateral, en la apófisis estiloides del radio. Voy a palpar su pliegue inguinal. El pulso popliteo, que se va a encontrar en la cara posterior de su rodilla. Voy a usar mis dos manos. Pulso pedio, que
que se va a encontrar en el dorso de su pie. Pulso tibial posterior, se va a encontrar detrás de los malleolos internos. A continuación voy a inspeccionar y palpar sus brazos y piernas para sentir la temperatura y también voy a observar la coloración. Si siento algún dolor, me lo hace saber. Ok. La temperatura es adecuada y no hay coloración patológica. Me voy a dirigir hacia las piernas. En esta exploración no se pudo realizar ya que no se contaba con el oscilómetro. Este básicamente consiste en un aparato oscilométrico que permite la lectura tanto de la presión sistólica como la diastólica sin el uso del estetoscopio. La prueba de Allen, que va a consistir en que voy a tomar su mano, la voy a colocar de esta manera y voy a poner mis dos dedos en su arteria radial. Voy a presionar y ahora del lado de la arteria cubital. Ahora lo que le voy a pedir es que abra y cierre su mano. Lo que podemos observar es que su mano está tornando un color pálido. Pare, por favor. Y voy a soltar su arteria cubital. Vamos a ver que va a regresar a su color como rosadito. Eso quiere decir que tiene un buen flujo sanguíneo. Tenemos con la prueba de ATSA. Esta va a consistir en el que usted va a tener que rotar su brazo hacia atrás. Así, de esta manera. ¿Ok? Y voy a pedirle que se coloque erguidamente y que dirija su cabeza hacia ese lado. Voy a palpar su pulso radial. Continuamos con la prueba de la hiperemia. Le voy a pedir que se acueste sobre la camilla. Ahora le voy a pedir que eleve sus piernas de manera vertical. Las voy a agarrar y le voy a pedir que flexione y extiende sus pies. Así. Ahora le voy a pedir que se siente y que camine rápidamente, por favor. Camine tantito. Okay. Ya puede regresar a sentarse. Y le voy a pedir que ahora deje caer sus piernas. Okay. ¿Siente calor? Sí. ¿De dónde a dónde? De aquí ¿De rodillas hasta los pies? Okay. Le voy a pedir que se vuelva a acostar sobre la camilla. Vamos a realizar el mismo movimiento. Va a alzar sus piernas de la misma manera. Solo que esta vez no va a flexionar nada, solo vamos a mantener esta posición durante 15 segundos. Terminamos la exploración física del sistema arterial. Voy a continuar con el sistema venoso, voy a hacer la misma inspección y palpación. Voy a observar la coloración, voy a sentir la temperatura, iniciando con sus brazos. Primero voy a hacer las piernas, voy a alzar su short. Aquí voy a visualizar si hay alguna varice o algún cambio trófico. Vamos a continuar con la maniobra de Tellenberg. Voy a pedirle que alce su pierna a derecha, por favor, y voy a alzar su short. Voy a colocarle esta ligadura sobre su muslo, pero previamente a esto voy a tener que masajear un poco, ¿vale? Ahora voy a pedir que se levante, por favor. Se va a observar el buen funcionamiento de las válvulas venosas. Continuamos con la maniobra de Homan. Le voy a pedir que flexione su cadera y que le dé su pierna. Extienda su rodilla lo más que pueda. Y lo que voy a hacer es doblar el dorso de su pie y voy a palpar su fosa poplitea. ¿Siente dolor? No. Ahora voy a pedir que doble su rodilla y voy a hacer el mismo movimiento. Voy a doblar el dorso de su pie y voy a palpar. ¿Siente dolor? No. Okay. Continuamos con la maniobra de Orlov. Le voy a pedir que se ponga boca abajo, por favor. Lo que voy a hacer es empujar donde se encuentran sus gemelos, que son los músculos de su pantorrilla, contra el plano óseo. ¿Siente dolor? No. Por último tenemos la maniobra de Partings. Le voy a pedir que se siente y le voy a colocar esta ligadura en el muslo. Le voy a pedir que camine. Nos permite explorar la permeabilidad del sistema venoso profundo. Con esto concluimos. Gracias.